الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرابا وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد. فدي ربي ملئ وانت عنه ماهي في الدين زعبرتين كم نجلا به هم توبي تلتوني سمو وانتي سمراه تنم فرين تمي واتحسلاه شكري ربي غيهن الحمد لله أرجو ما ربي تيوهن الرقين قاهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني في الله. إن أزقين والله من دير عمري أرجانا متواكن ربي قهاري ونبداس نصري حقان قبرمان أولي فرآدره أتوها تكلم عند دبس الجباري أرجانا متواكن ربي قهاري ونبداس نصري حقان قبرمان ولي فرآدره أتوها تكلم عند دبس الجباري أرجانا متواكن ربي قهاري ونبداس نصري أرجانا متواكن ربي قهاري نبداس نصري ربي مكازاتي ونقلوا شفا حقان قبر ما تهم كان كيبان إركو بران كم إركون تنسو مكوفا إركون برا إركون ومتنا مانكوفا شيطان جني فين سينما دوبا يا ربي إركو تهتين فرا شفا أنا غرغاري واني وهنجنتي مفتين ففا نغرغار تملي أسمتين حبا وانا بيت يا ربي وهي عند عيبا وانترنا واللعفا لا لافز أمري أرجانا متواكن ربي غاري نبداس نصري رب ما خاقا وهنغوان قبر مهقو أنغو ربي أبان فريدو فنتيقو أكاموتي نما وهنغوان سودان ببارقو سودان ما ربي نوليقتين فيقو فرانشك مغلوق نسا جلاتيقو وأراب روز أنغو وهو نموتي وداقو تنافين قبرين وتنما نياتي دوقو ونما نياتي دوقو وهو أجدي ميهاقو إركو ربي نجيكو إفترك دامري أرجانا متواكن ربي غاري نبداس نصري خاكا قدتي وجروهن دفارو ربي مليدتي سمي خيسا جروه خبا فدشهومي أبا فدشارو إنيوتونا جموانو مغرغارو تنافي غنمو إسو مقبرو وحي لا يموت وهو زلال مترو وان إني ديقبان فردو فنجارو نمن جارو في اللي حقا فدتارو وان فدتي بارو يادا أولو سري أرجانا متواكن ربي غاري نبداس نصري ربي رحمن نساء والقهوة شفا خدانا من كون إنو في إنو فان أبا شركي كبوه في باقبو سوفا أبلو فاجبال أبلو فالا فان أقرأي شابي دي بانا من كون بفان ديمت سنفدوه ونجوب اللانافا سلا قرين ما خيصافو أنا فان بكن تخفي ولين كبولافا ربي بفلال موتي شوفا ونلال قرو صدق قلبي قفا ربي وما شوفا خالق البشر أرجانا متواكن ربي قهاري نبداس نصري دين إسلام دين حقا تهوتي أمنا رسول ربي رانو في قرآن وانيني ندفين وننتدو قومسنا ربي نو أمني نكنيت أمانا تناف أمريه زاقون جليانا أمري ربي قدوفهم وما يكماتانا
وأنت لين من دار برائقنا وسيوم تكانا ما وهو جنة ونوغنا ما وهو ولنما تاجمنا وقمنا ربي قاري أرجانا متي وقن ربي قاري ونبدا سنسري ديني فلا تمام وديني هند خيزا عبادة خالقا فيزا كل إيزا وحقابات لسا ونما بدبازا والله لكما رب ما تبارزا ونبني بغرز الله من صدر كازا أنفايوني لما وهو جيد كزازا نما بيخم الكاتو هيلون أبازا واتيخا بينك من بيلون دبورا بازا بيخا وهو وانزيبو ديزا واتيبو ديزو سبري أرجانا متي وكان ربي غاري ونبدا سنسري ماكان غبرما ولي فرعا دري أتي هذا كلم عند دبت جباري أرجانا متي وكان ربي غاري ونبدا سنسري أرجانا متي وكان ربي غاري نبدا سنسري نو ارجما وعلى أنبيوتا يا رب الرب زينك يا رحمة ورسول رب الرانور بن فرماتا وان عبادة جني ونور يا زخاتا دفيدي الإسلام برزيز أمتا قد بيدي غنا ولتقبلوتا هايسين أقبلوتا وهم واجب من توتا أخرب بتمنى تناف والجالة وانني ركته وزوج ما ركته قالته وانقده وهرب الرأيكته صدر كان دين كناها وأكدا ملتا خيري يهدماتا وتناف قدري أرجانا متي وكان ربي قهاري ونبدا سنسري نبين كينيا هوغا وهم واهي مقدريساتي نغا يا رحمني هاجرات الراتي واني علمي نباتو قيامتي تاكو تكادو ونمغدياتي وركان سرايا ولدي بيستي علمي نما هوغا جارك ديتي اينما مغانتا وهم وانو دغربتي أكتانو دفنة جنكم نزرتي هانو يعزو فرا وعذاب زنتي أكوان عذابني سنرا وياتي أنبيو تدكم بكجرنتي نامتنا وامتي جان غيري أرجانا متي وكان ربي غاري ونبدا سنسري يا دبي غافزي وانا ما يعجبتي وكان انقبض زي مخنا متي قوتو إسي هقا وهم وايمان ندرتي خلقين هقا غير قوام بيوتتي جانا بيوني نامتي جنيت ما فرا وهم ودبر زولتي أمني دبران كانوا ما خانتي هنگا محمد ارقا وهم وربي دقنتي ارقا ربي وقائم وهيدا كونا جرتي نسجود دكي وربي بوزرتي ربي إذا فارو دنگلا جرتي نرقتا وان بيتك مدول قدوتي إجنا يا ربي خوج أمتي أركتي وكزتي أحمد المختاري أرجانا متي وكان ربي قهاري نبدا سنسري هنجيرو قيان هما وان قيا خنا جالي قيا هادا في با المو والوالعلي نمودا كودي دي نبي خينيمالي ديدا مغانتا سارا براكي بلين نبي جربي غدت جالالي يا نبدي نساء وكبت واتولي دين ساتي دين اسلام كربي نوفيلي خلو دين اسلام وغنى يوسيقلي واهرين ذاتولي يا نمتين بولي ويا نمو خرادا قدبي ولا ولي نما قلبي لالي أدام بها فقام أدري أرجانا متي وكان ربي غاري ونبدا سنسري خونو خنا نبي نتيجة ليانو دبي رقان كفن بلاش اللفانو خنته رقا بهجر خانو بشنقا في طهافي والكتاب ميزانو
دين كان عرفنا نتران تشانو دنيا تنروان بين الليتانو دي الرسول عرفنا وينجرو خريانو وخفد اللين دفي كفد النورانو هنقدوني قهاما وهم غالبون الدبانو يا أمة أمبانو ويسين دقا يا قري أرجانا متي وكان ربي قهاري وينو بداس نصري يا نما لبودا أنا سر جراتو أسر غدانو تنيا نما يوتو بيجتي هندنو كلنا دابتو غيا واندلايدي لبو ولباتو وصو أجن ديني نمو كهوباتو مغانتا الرسولا إنيو فكاتاتو جئ أرنمو أكدام باباتو غيا سمغانتا إسا نمنركاتو نمر ربي برسولا فواتو مالي خانين تاتو من أركاتو فجاري أرجانا متوا كان ربي غاري نبدا سنسري يا أمة خوتا وآخر دين إسلاما دين كان رب ما كرسان وهاما دين التيم مغانتا واركة قياما محمد كتي إرقما عالما بازن سكوليه وند جنينما توراتي بإنجيل قفتنهما قياما مغانتا نسافا يمما إسا مليخ يندقو تكونما Guyang wahil manamang hati pinjir gari arjana mati wakan Rabbi gari nu badasi nasri hulan dini khanang wano senan tohidang ikhlas Rabbi rabar badanir sidang wa isab male hujibni namadura bada shirkin jannat rana madorka kodang Allah kisa wan serana matahubuda أياك ذات بهودا وهو ترنم هدودا يا رب نوعرار مثلي هندا ونجان باسرا وهو عذابا شديدا قيام وهو نمه يادا جولين باب تواري أرجانا متي وكان ربي قهاري ونبداس نصري وان دقايو نمني ربي دقاليسي وي خسارة نما ربي ساكن تيسي خجرني في انسيام ربي ديسي قدا ربي ملي وانتاني نما قيسي صلاة صوبان بالليسي قرآن ربي تيكزي اوديسي وان فايدة دلقي شركي دام بالليسي وان جرتو بردلين شركي تنقيسي تنالولا ربي نكان جبيسي نبني توبيتنا نقلالي فقيسي يديسي رادي دي وربي ملكيسي يا نما تاقيسي رقاسي تاتو بري أرجانا متي وكان ربي قهاري ونبداس نصري Guyang kale okote wante biyo arang lake ya bole iso dunia rajera asira godhanu tenya musafira wana asira tenyo fomu bitabi gurgura adaba jannata o bishama sirang abakira o mishan asid dunia arra khabar baadina mu asib bila tarra arrakam najarang bitabi gurguri arjana mati وكان ربي قهاري بداس نصري يا بود بنتنا وامي مالجت وديسي واني ما ماجر برز دغيسي تبرو بكرا ومشتن اسي يو ارد لغن وابرو نمغيسي فيتوس وجاي فدو فيتوس بتكايسي يا بوني رغدي دبنا لغيسي جتوس غافس نما غالكيسو دريسي أرتولتو أليف جادا أبوليسي أبلو سبه قادم تنغيسي إهمان كبو جولنا كبو تتيسي يا باغندا سفتنتي أغلنيسي إجاچونا چنجرتو أرهيف سريسي انتو بيغي واكسي يمي ججبدو أمرين أرجانا متي واكن ربي غاري نبداس نصري
ناكان قبرما ولي فرعا دري أتي وهذا كلم هند دبت جباري أرجانا متي واكن ربي غاري نبدا سنزري أكان قبرما ولي فرعا دري أتي وهذا كلم هند دبت جباري أرجانا متي واكن ربي غاري نبدا سنزري أرجانا متي واكن ربي غاري نبدا سنزري يا نما وانجيشا وهواجرا دقيفتو والرفال ديني سلاهن جالتو نتي قلبي أمتا الروا فشافتو وأسم الرانقوتا وفي النس قدابتو يا فتنا أويرو نبلما إيقتو تنمو لكي وانفد فشافتو أبا همتو قطو في بطلتو قطو نميو فشاسي قطو نتنسوتو نملا لشني بإسي مغرزتو خامنا قبوري وانقبو بتاتو نئينا قبو لا درها تاوتو خخلتو قهوغي هركار رابتو قرآن فشافنا أفرين تكندوتو واشني مغرن كنو برغوتو ناغم في تكوتو واسيف ميرو دري أرجانا متي واكن ربي غاري نبدا سنزري لبونو دبسا وهم وجلسون انتاتو وخراهن دانا الرامري لين جباتو الرؤوسين من يوم خدبتو وفرمان جلسو ونندبن تكاتو سان اغرتو دبي غرانا منياتو وفديدون ألقات دالتندوتو الرتينياتو وما دبت قدتو هذا دلته دبي كتلو صفاتو خبرات ربي ورّا علمتو خانا نقول لسان خبرا فتيدتو ودور كني قوقيتو بربرين تقاتو دبي وانشونتو قدرا في تنبري أرجانا متوا كان ربي غاري بداسي نصري خانو قلبي خنو وهم ودكوبا كناتي دكوباني كباباني بين فتي خبرانا غري انكسي جيزوتي او اي خنا كبيتو اجرو جدو جرتي وقالتي مراتان قيوان سادتي اكامراتان انا خنباني كرتي هندوني الرلي اسمان وهم ولندبازنوتي جتو سانا جتون كيا ايسا تفتي دعا جرو نما وهو هركربي جرتي دعا ربي تو مرتي سبا فرتي خانو جرا اجزن انك اراتي سانتو نولاكتي لكاك وقرتي ربي ككناتي عزيز الجباري أرجانا متي واكن ربي غواري نبدا سنزري نوغو بغبروني جرزا مطالبان نامران دبتو عراب سيزان همبان ويا مسكين همبان عراب مربا خلقي ولكبه أبو بطرمبان مالوانا غدا بوسانو مجيبان ونيني نغدو فقاتوس عربان الرب سيدوبا ما وهم والنغدو ركبا وهي نركزا اغتنا قلبا وإش أنقر به تلساني تنكبو وقبا نافاني وانفر جو مالنا دبا أمريتي يا ربي قدا هركا قبا دوبا مالي جيشا وهم وانتنججو دبا ربي يسر رجبا فاتهم بيخ كفري أرجانا مكي وانكن ربي غاري ينبدا سنسري يوم كأول بغابني ودبن دكاتو خشنا تبيمو فكنا ترهردو سلاسن البابني فكا مكتاتو وبسنة تتنيان تكنا نياتو قدور كني وصوه نخيزا الأهاردو وسيوم بابني تبيه يهيزي دنداردو باسيتين سيقودا سلا كامراتو مالين قودا يهابو وانا تهزو داتو سرين دنتمتو ووتي جنيبري أرجانا متي واكن ربي غاري ينبدا سنسرين
namni irkoo rabbii kabuta kan kufne kufriilleen afaaniin isan sodaachifne diin islaamaatirraa waa isaanin deebifne wahumaaf sakanneen sehinni guuntoomne hamleen teenya qaraa baran malleen doomne bakka yaanne gahuuf teenya hurriyoomne dunququu hirribaa tana firraa oofne bahuuf teenya qabri tana firraa dhoofne waan keenya fidachaan ooneta duraan dhiifne qalbii nu gammaddee gurra daarabaafne waan jarrirraa nu eeguta biraa rafne burtukaana urgaasaa shuruuf kaasuufne harkatti lallaanne xiqqoorraa bubuufne tokko tokko nyaanne wayi gurguddina firi arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina sirii bilchaatee hundeerra urgaa wakkanatti namayyuu dhagee waan qofaa miti qilleensaatu beekese namayyuutti hunda dhiiraa dhala waa xiqqaa guddaadhatti ikka shuruuf kaayyuusuf dhufu yaaqubitti burtukaana keenyaas dhufaa jiranutti urgaasaa dhagaya waa jirra halaalatti rabbi yuusufii fi baafite walitti akkasuma teenya waa laaftuudha sirratti yaa rabbi yaa faamooti ati nu nassari arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasina sirii abbaasaa shuruuf kan waa yuusufitti yaate ka obboleeyyan isaa jaayyeeyyii nyaate burtukaana keenya surgaan arrabaate karaa hundaan tufte jalaa bubuttaate diddeetuma darmaa nyaate garaa oote keessa turte tuma sunni taate garaa keessa kaate darmaa isii nyaate walleen danqarte garaa keessa kaate olii gabbi dhiige darmaan safaraate Punya wani nuyate urgana kabiri arjana mati wakane rabbi gare nu badasina sri arawani mfide wedu fe wandereda jam falani nu hanguma sapuda wanu matati garu lubunzo sobura Yondur gayu badel di famana godang abijang ko bambulu kunja chamang gudoda arrasenu mayusuf tananarrangoda soso qur'anu bamba satu mucoda abishani randuga wa garanya guroda tana gudivada wanga yukaduri arjana mati wakane rabbi gare nu badasina sri Nibeitan sena asa kamakkatate irrate bielehi munnatul fate namarana beqa jechuna bakate namana radira nadura dubbate bihamba waraba fadayuna bahate hada fila ferra hunda bawaitate qajelan kabawante nya wal fakate namina rada ge fatu yojirate Ya Rabbi ya buddate adena gargari arjana mati wakane Rabbi gari nu badasina sri ituman kukufa wa Rabbi nalafizan senan sa khuyero de tura fesizan wa gari made gari ifrahin diza wa muradaghiya wa qafan fudaghiza nama hedu jira obele yanizan ha izarrijana taban daghiza ha iza ijadura wa dabuniya chiza mali da andiro jarren oboleza wa yusuf kana abba wa makana fardeza sene qalbi yukhayza ha iza yadun sharri arjana mati wakane rabbi gari nu badasina sri nabiyyi rabbi ti jalata abbani ajaib rabbin kabuni laltani akuma sena sanu himu qur'ani mana magarasi te rabbi jollomani wahe mana masati ibn ikhwani biraquna azizi ya hajani wa nobeleyanza wa isa godanzani Segaluhu wadubihini sikabadamirri arjana mati wakane rabbi gare nu badasina sri jalala banisa wa kazi jalaten
وبليان إساقو دوب دبته إلمان أباتك وهو وجين دلته جالت باخيات حسابا باته يوسف مجاها والرمرته دندبنها وهو ونره دماته وبليان إساجي واليامته ملاذ كنامي وهو نسيني ملته وليه رقيبته يتيب فمري أرجانا متي وكان ربي غاري نبداس نسري نوتيز جالتمو كنيا مكمتي وان يوسف جرو ننجرت جالالتي هنگا إسفون في الراجب نتي إني دونا نجاهم ولا تكسادتي توكو إسان كيسا جيكا زيمتي هنا جيب نوبون دربنا إلهتي جيني موليه جيغلن تنرتي أبا ساني تكي جرّكا سمتي نكي يوسف وجيه جنبابا نغارتي لكي أنا مليم كانوا إذنتي إذا دقتني يجين الرانياتي لأين أنت كنو دلخنا نتي بالتو تقدو فهم إذا نبرهتي إجانيت مبرا وهم وابودا صبانيتي أخي جبان وهم أبتي دوي بدني سري أرجانا متي وكان ربي غاري نبداس نسري بانكا قويا ويتي سنسنجيسني إلتي دربني برادي بأني ينيات جنين قلقل قلني قميسا ساقرسي زندي قدبني ilma namaa kana garaa jabeenyanii nama jeesanii jaalala barbaadanii barbaadeen gartuu waan rabbisiin kanneenii samaal garaa jabeenyi kasaanii kunii waan kudha lamaa fi kudhan jidduusanii lakkoofsa duwwaayoon hoqubee karamanii obboleeyya Yuusufi wal fakkaatanii. إلا فنقري وفنبتي نهني خخنا جاهبو خخزادر أني تنسينا يوزم وهو كاسفني ما تجبا وهو وطني إيسا قلاب قري أرجانا متي وكان ربي قاري نبداس نسري nama gubba nama wa kaisi binensan gari nama binensati nama teisan wa binensi wa nama wa tawo boleisa tana kuno wa tana kabu azkeisan wa izani fi duwa wa tana wal fageisa ahuji zani o be beisa wali geisa dubbe nama ngalu toko kheisan wa murani nama wa ngale bageisa matarra tuttuqeen heetumaan suuqan heeysango namni damiira deemee bisu kan carreeysa hin dhabamu isin keeysango ani jira kan carre arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badaasi nasree akan gabbaraman haawilee fir'aa durii ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaari أرجانا متي وكان ربي غاري نبداس نسري أكان كبرما ولي فرعا دري أتي هذا كلم من دب جباري أرجانا متي وكان ربي غاري نبداس نسري نقادي وهيتي وجر خرياتي وسمتي بني لفق موجي في لبوني سان كفتي مكانيرتي لما جرّي وسب دربسنتي وقا ورابطو هذا قد دربتي حركتي مرتين ررّي هادتي ألفانا ناركسي بشاني سهيتي أگر رانجي ويا قمتو تودي أنما ناركدي بريد كمتي ربنا كسقدين هباسي كبهاستي حلتين قد ربي أكنا مادتي موتما وهم كزاتي نما وجين كبمري أرجانا متي وكان ربي غاري نبداس نسري وبلي ينسارا وهم وزج جرانجاني بويا جري لا يوسف باسو سني رئتي زاجرا أهم وانا نوزازني agarran jarri ma sori hadu fani dama da base sanar kakabani fida muchan kenya wa jahannami chani
isiniif gurguraa nurraa bitan malee yakkatiin fudhatanii dhoorkina maallaqa hanfirraa irraa bitanii gurguratee jarri obboleessa isaanii Yusuf gaangoo basanii kana godhee jarri arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Numa jira yeroo hunda hamaan nama hedduu jira himaa oolan eeysaa dhuma warri rankaayatiin guutannaan qochuma tahullee foonii fi gurguruun takkuma obboleessa isaanii gurgura yaajama hagatiin isaalleen qaalii miti raqiishuma akkana je'eenu himi quraanuma dhiiroo garaan isaanii isa dandaheetuma biraa deemaa qarshii irraa fudhateetuma seenaa hamaa hortee hekkabda lafa hamaa hagaa gura seenee balleessulmaan ama qillee tunteetuma asii babbanee durii arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Eegarabbi baasee ela bishaanirraa lammata deebi'ee jarri maa gurgura meedhagayyaa nama waa galuuf asirra yaa hoggaa galte yelteeffatu damiira meeqatti dubbiin kun nama nyaatu gara nama akkasaatee beeqaa dhiira akka addaan baafate jiru diinaa fira diina malee gara koncha baatu kas firri. arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree diina malee garoo onja baatu kas firri arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Bitanii kutanii jarri naggaadooti hoggaa fudhatanii galfatan biyyatti ni gurguratanii nama biraatetti. nama aangoo jabduu qabu kamisraatti aziz jaanii makaana michaati Zuleykaa jaamti haati mana isaati yaaboo mucaa kana ilmoo godhan haati nu guddisi jee hime isiidhatti kunoo kana janii jira maayimaa isatti gaafeyyee isaa godhuu deemu jeesadhalti biyya si guddate Yusuf akkasitti jireenya mana abbaa saasanii olitti nam kudha lamarraa waa inni madigatti jira maayimaa waa isatti jaan histeen abbaa horii arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Akkuma ilma ofii guddisanii bakka dhiiraa gahee inni dardarraanii hogguufitiin humaa yoo tunkuttes taanii ammaas jalaan hafne Yusuf fitinaanii waan biraatti yaadu qaate Zuleykaanii xisaabarra bareedanis fuulaanii bareedni fuula isaa isii shaqallaanii. Badina dalagii jetteen gaafa kaanii jalaati dejee dalagu waan kaanii tolaan hatti ooleen akkasi gooftaanii annan dhiisu rabbii isa kaayinnaanii jee didejanii itti yaaduu sharrii arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Inni jalaa dinnaan waan kaate jala jeete qabisa isaa qabdee duubaan irra toofte osoo jala fiituu achiis dhufe garte abbaa manas hiite jette marifatte badina dalaguuf Yusuf na laallate abbaa mana agarraan jetteetti himatte adabni isaa hooba waala ta'uu gaafatte. Akka inni hidhamuu kaate mala dhooyte waan ifi barbaadde isarra deebifte rabbii isaatti mateetuma wajjin nate sabri arjaa namatti waan kan rabbii gaarii nu badhaasina siree. Dubbiin isee kun ummata gabbee dubbiin dirree baate ummanni dhagee namuu waliin biyya waliin gee. Fira isiitirraa namni wahii ka'ee dubbii tana addaan waan baasuuf malade yoo qamisni isaa fuula duraan dhoo'ee jechisaa kijibaa akkasii dhugaa ta'e
روحان دوبا تهانان وإني نجابي أكما نجي دوبان دوت جبرين أرجانا متي وكان ربي غاري ونبدا سنسري أما هو قاخي ولالو عزيزيني قامسا زادو هنقر دوباتيني دبيني زاقل دي يوسفيني نبين درانو نتي ملساني إسيدات بديني مقل دبيني إسيسي بربادي تسيدي بديني أكاسي يوسفي ملتي هايني ويخانو مغيني نياتي يوسني يا ربي نسني نندك بنصري أرجانا متي وكان ربي غاري ونبدا سنصري يوسف بان حقان وهو جچونا سومتين هايني غايزاتي جچون درباتي مالتوها بيهابو وهو سلات الدين دمتين وكذب يابو دبين غرغلتين ويتونين تاني جتين هاتي ورانولتين بكا هندا تناغهم وانا دبتن جتين غبرچ غيبي انا تقانيويتين ويجتين كبا وراهم واحدو مردويتين هافن تهواني هاتي ورا جت يوسف هيدمو نتبرتي بمت نجوبو غداني سبتين هركا كفلتي مري أرجانا متي وكان ربي غاري ونبدا سنسري لا بدي ملي ونبهدمني وانف ما خلي سامرتي سني هكا خلي مرتي سن الرشارني لا للرادور اللي وهي كول فقادني يكتكم عليك زني هدني يوسف ما تكو سوم بليسني تسلا هدمو قبض سيزني نبن سر جرو جام ماي ساني سران جراف شيزي وهي نمدي تجني nama dabbatu wangooti saniin dhiitanii ehumaan fidu jechuun taayitaa abdatanii dhufee samiirra naannawee duumeysinii qawurgumoo qabu dhamata keeysinii eeysa manni haalaa waami bakki geeysanii suma ogeen weeysinii samiicun basiirii arjaa namatti waan kanne rabbii gaarii nu badhaasi nasrii يا سينا يوسف ما وانو دويت كنتي إمتا كفنا خيزا في بونو لانتي أتيز نو دويت ما وانو إدا درتي هدو نفني متا دويت جرتو أتي هدو قانون أيامتو درانو رجرتي ما ليا درانو بوي بويتي إنا ملالتو ملاليشتي نفني ترلالي وهي شوا إيمتي nama kasang ohang watiti subbi fame kubri arjana mati wa kanne rabbi gawari nu badasi nasri lala kuno chobbo nakamir gadibe enyo duga hime enyo khaqjibe me halalu namu tana ajaibe ماليا إذا باهم غرا غبه يا خنافي زنو وكنا ندبه نغرت يا ربي حجي أبادبه يوسف أبانا كاجرا جوددبه لالجرا تشبه نسرق جبه إكامن همدي زن وجهون تقدبه يا همين يدبده وخكسا زنكبه جبان يدكبه يا ربي إدوا خينو هري أرجانا متي وكان ربي غاري نبدا سنسري ناكان غبرمان ولي فرادوري أتي واتكلم هند دبد جباري أرجانا متي وكان ربي غاري نبدا سنسري أكان غبرمان ولي فرادوري أتي واتكلم هند دبد جباري أرجانا متي وكان ربي غاري نبدا سنسري أرجانا متي وكان ربي غاري نبدا سنسري هدا خيزة ترين يوسف جبوداني بود ربي نسابة سبباني سبباتي بهزن ننقافتني غريب رخونا وانسين جدراني
شبو دران الرغيج زليخاني وهيسان ترم اللتين يوسف فايدني جتنا بربادي وهينا بربانني يا يوسف أين سيم اللتين هما كانوا مزيم وهيزم ربيني يا ربي يوسف بريه غافزني يا ربي بريني بران الغني واسطني مني يا عالم سري أرجانا متوا كان ربي غاري بداس نصري أمري وهنداتو وهر ربي جرتي كوما فيري غدا إلا أمري ساتي موتي تشيزايا مي أسبي أجبتي آتي الرحمن مانغو واجي نبرتي أني أنغو وهي خنون قبضتي جئتما يوسف غدي وهرتي اتغافة مانغو ومسوما كناتي أمري وين دربيتي موتي أرادوري أرجانا متي وكان ربي غاري وين بداس نصري ربي أبا فدي ويدا باس شومو أخبا فدي شومو أبا فدي قومو اتفو في وجينا كوجتمو وبخار مداني أكجار زفمو أما تبدو مدانا كجيبورمو بخار غوغو تيغودي كايغامو وانا ما تهدو اتنجراتمو ربي تبيسي أبار دفوديمو دفن تريتشمانغو وانا بار صداتمو بلايه نمنسو نفين بيتي غمو يوسف براماليه بمدان نركمو راقايانا كالشي مدان غرغرمو غما غمنا إيه غلوليهمو نيني شمدنا واجي خينمو خانمو وجديمو وغافسن أباري أرجانا متي وكان ربي غاري وين بداس نصري أجائب ربي وين كبني لالتني أمري ساكنا كزيم بغني أبلي يوسف جري غابخاني وري إلى الدرب وين براغل سني إسانيس بيما وجن قاني وينتي قاني تين شمدا نجني هندي والقرة وين شمدا دكني إسان تهو بخي يوسف أقراني خوتا جئياني وهم بخي سميزكاني وبالهيان إسان هجرنا مقرناني إسان بخي مليهم وهم بين إساني واتن من وهم يعني دوي فاتسري أرجانا متي وكان ربي غاري وهم بداس نصري ميدان بيتو فانغورغورو فيغالي وهندا غوغوتي وان كبان كولكولي وان غتي مالكا وادرلي دبلي وهوغا جرسا كوان كبو قفلي دويسي ميدان ساني كيسا مالكا سوالي أكا أركان جئ جري هوغا غالي تلتوتي دلقي إسان الرجالي إني همتو ساني تلتو دان قبلي تولان هتي أوهولي هجان قربان مصري أرجانا متي وكان ربي غاري بداس نصري تامو چاہتن اللي ودي سكومتاني في الراهي لك في غران ديرناني في غابر دبر كبيت ياداني جربي تتني تمشي قلني مرات كامتي تجدي بأني تبودات تني يعني مدمتني يوسف دكاني تنقافتني ونكم نور وانغم واتكم عليني نور صدقدو حكما هوغا غاني إجاني هوغا إسان وانت نهمتني يوسف غافة راكا غوتن بيتني جنا مالتو إبجاني رفتني يا بو ولي أتو يوسف مزني جئنني يوسف ما بري أرجانا متي وكان ربي غاري بداس نصري إسني رخوتي بديغا فدورا جئ كمزا سابازي تما فرا وأباخي يجي سيأتي بصيرا أفدا خوتا جئ وين دالي فرا أكاسي بوراني جيزا يوسف برا هذا أبا إسان أولكا يسيرا جرين يزان دم ومجيس بيزرا
يا بوسلاتي أرنا مبرا وانما خفلتا وان دي سويسان الرا لا لا خنو يوسف دلا خناديرا نينغا باب سمالي ويسناني ساديرا انكم سيوي سيبرا وغافز غلچه مصري أرجانا متي واقن ربي غاري وينو بداس نصري فارون كربي تي سغلتهم فنن ربي رنا غودي أربك خنن إسن الرقا جزي الرأنا وانا غوتن سنين جلچيا دينا جئ قوزو مزاتل جرى خنن هابك فيتن تا عربيتنا صدا تكمل وهنغتا إفمنا تكالي يادنا چنكي في ركنا وكفيتني نيادا وادوغا بشننا لالا همتو تلتون قلتو بريدنا انا مكس غدني نما غدا كنا ميو ستول تنيادو غوتي دوغيتا فنا أوماتي وهنغتو كنا فوسيدان كبدو سري أرجانا متي واقن ربي غاري وهنغنو بداس نظري أوماتي وهنغتو كنا فوسيدان كبدو سري أرجانا متي واقن ربي غاري وهنغنو بداس نظري Ilbira kubsiise wehimbe tola itiolang isan jira cheze jire nyarra chalang rakkosani ega ganama galgala itindivne takka wa chinkira kobela namakas godani jira chiza alang ilbira kubsiise jira tamagalang illa hamtun toltu nugagal jandola rabbin kenya subhanahu wa ta'ala wa har kazate bise wehimbe jarati jahila khuno kana godeng he namarra khafalang nama gurra kabuhu wa turagalam nama mi yidin jallang ko sida gaya gurri arjana mati wa kan rabbi gare wehimbe nugadas nasri وهندر وني نا عجائب سيسين جارا غافدرا إذا لبم سيسين أبازاني تلي دل زنبوجسين أكافي كابان وإذا رجالجسين جارا غوا فون في بين سنياجسين أراو في ربي نركزات بيسين تنادو بيسان ورانغ ونينا ناسسين استيتات مالي مالتوكس غوسيسين إسان غودان إلي غني ربي جراجسين يا ربي جرري يوسف التواسسين خطب زليخا وسن الراغبسين وخينه ما وأوزين يا ربي نؤيري أرجانا متي واقن ربي غاري وهي بداس نصري Saya Rabbi ella kana nama gota gabri chakhe bazu zuban irradofta bilashi fi miti azif isahofta zallama ma gota zalim arragofta irruma khafaltan diftu zalim tota zalima kan bain bichzif tanafta barbada tanafta biyana mabafta nama kas godanin nama hajam jivta asila kamfatani nama kampachivta kono kanatata odamaya tusharri arjana mati wa kan rabbi gare yenu badas nasri nakanga baramang wele fir aduri ati wada kalem hinda dab jabbari arjana mati wa kan rabbi gare yenu badas nasri armage he okono walu machochora atana du muchoni base sena sarra ittikhase zura yoke baltanarra duga namne kalbe lalenda buara tanin dise bira dabre du jirang aburan gochi ni yasibin jerjerang isina kaltahu khiyasana bara وان الراغر تناهي ما دوغورا خطان دبمو علم دماتر ان شكي ينكبفرك وجرو دوغوري أرجانا متي واقن ربي غاري ونبداس نصري ترى ملكو وان تبرو يوم يادا خنو ديها بري جرا غربودا لا لا سجني بازي وهي تاسي زغرادا
nama miite oofee harka isaasi mudaa arra Yuusuf silaa tahee nama badaa ajara kana silaa obaase barbada kunoo kana namni qabu rabbi sodaa dhiisee rabbi isaan warra barbaada turida khabaruu warra guddaa dhaabe isaa fajri arjaa namatti waaqane rabbi gaarii nu badhaase nasree rabbiin kunoo jazaa kana nama galcha yoomiidhaa zaalimaa obsa rabbiif jecha waan inni si godhee hunda jecha gocha gooftaa godha rabbiin isaa baase gabricha oofee harka isaatti bisa zaalimticha harka rabbii jira waatiin gahuutiiticha yaada beesa foonfii kas godhe gowwicha seenaan ta'e fokkottu nu dhoyte dandacha nu jira laangoo waalacha dadhaabanne sabri arjaa namatti waaqane rabbii gaarii nu badhaase nasree rabbiin kunoo jazaa kana nama galcha yoomiidhaa zaalimaa obsa rabbiif jecha waan inni si godhe hunda jecha gocha gooftaa godha rabbiin isaa baase gabricha oofee harka isaatti bisa zaalimticha harka rabbii jira waatiin gahuutiiticha yaada beesa foonfii kas godhe gowwicha seenaan ta'e fokkottu nu dhoyte dandacha nu jira laangoo waalacha dadhaabanne sabri arjaa namatti waaqane rabbii gaarii nu badhaase nasree beekaatti damalee badhuma dhageessa atana sittiini mujjira yaabboleessa hanga yooma lagaa waliin nu balleessa sumaan nu miidhanii waliin nu hijeessa waliin nu godhanii nu isin bineensa afartanaa fi waa'ee isaanii si odeessa Neyo fonke tane wehe maljeta boleza obeleya Yusuf tananu haseiza waduradu ba wali koiti awara beiza mela wali boleza ayoka bate surri arjana mati wakane rabbi gawari wehe nu badasi nasri ilman Israeli warasena hamtu khobeleza sani akas gode santu walore azge Israel jamtu warra fitina gode dunya gutu balaya khabira akas godan khabitu achiba ke zulmi ni ramada jirtu magani si chirra asibhe hamtu sanita ma ase ni shorar kaisetu Tabira wa tunkutu sehinche tu gargari arjana mati wakane rabbi gawari nu badasi nasri nageya bolheiza wa watakan sihimanga jarri ifi taenu terga sumanga gochi sarka heti nurra watama akhuna tanawani nu teheku kama Hoga khate gabinte bizantanu mahunga yakapa dalage tutiga fatama aje badi zahati yesu goda yakama meka sajana metanan ariyama yom taka isini jangala tongma barke jibamiti etubin kundugumangwa amega lali tubi tana atiznama mela wali akuma wadama godu jarri arjana mati wakane rabbi gawari nu badasi nasri ati sila atana farfa muda betang ajefte khani te kazin jango tang agazna magoda kuno warri gofta haja sirra bangana angalani kheborta Hoga wan sikanan sirra mulkan taitang akhara gortu damnang andufte nu fagata muslima ev godu godufte salata islamu madurang godate tinata ariham andufte gunje obelezata akabe khulal tofta tilolu ruqata ayutan dabe tanana kana jirata Dubin kunduga mongo ninkijibedata afama gata o efake zagari arjana mati wakane rabbi gawari nu badasi nasri
tokko lama miti hedduu biyya keeysan ari'abnaan namu masjidu madheeysan abaluu fi abaluu kabeeydu makaasa arra masjida keeysan fammimeeysan ekka jetteeysan agaafatu buleeysan muslimuma jechaan turte shoora argeeysan ofirraasi ariinan waan dhufte keeysateeysan osoo warri gooftaa siyaame lammeeysan achi deebitee dhiiroon malu jechuuteeysa ja'anii daramee gaafitti dhaleeysa waan inni deebisuu ta'uun hin dhageeysa asoba gooftaa jala waa bareesii tarreeysa dhugaa waan hin bu'eeysa waan dhoofata sirrii arjaa namatti waan kanne rabbii gaaree nu badhaasina sirrii. Kunoo tana laalaa wanni ajaa'ibaa dubbiin kun dhugamoo jarana kijibaa meeqa akkas godhanii qabeenu jajjaba ifeen seenuu qarree isinitti deeba silaahu tan beeku gowwaan foonii sombaan haadhama foon beeku yoom namni sombaan sobaan ija bana dhuute biraalaanii gurbaa yaaboo jarri ambaa waanubaa sehefirree arjana matti waan kanne rabbii gaaree nu badhaasina siree naakaan gabbaraman ahwilee fiir'aa durii ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaarii arjana matti waan kanne rabbii gaaree nu badhaasina siree arjana matti waan kanne rabbii gaaree nu badhaasina siree Hakan gabbaraman ahwilee fiir'aa durii ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaarii arjaa namatti waan kanne rabbii gaaree nu badhaasina siree hakan gabbaraman ahwilee fiir'aa durii ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaarii arjaa namatti waan kanne rabbii gaaree nu badhaasina siree hakan gabbaraman ahwilee fiir'aa durii ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaarii arjaa namatti waan kanne rabbii gaaree nu badhaasina siree isini tereeysen isinirraa hin dhaaban waati konaa obsaadhamsa tokkoon qaban dhagay jecha lamaa sadii gaggababa laaftutti laalini kitaanni sii jaba warra namarra bahu ragaa sobahan osoo beeku wanni narra gukijiban hanka namarra kaayu si booda sakkaba haadha gayuu kunoo gurra saatiif dhaban esittiini muudeema haadha gayti gaba waane eeggatu adaba onkabunaa kaatari arjaa namatti waan kanne rabbii gaaree nu badhaasina siree irra guddoo rakkoo takka tanaa jira bakka takka lafaa miti biyya jirra tanaan bahan hijaa walii qaban gara akajibbutti kajaa waalatu mazakkara hedduu nama cinqaa jira ragaan dara cubbuu tanaan hedduu jira wal darara keeysaafuu warri se'ii basuma qaadara zaman ammaa maleen jiru gaafa dura waan beeyna silaahu kabaran eenyurra kabarsiise warra ihdaa ashari arjaa namatti waan kanne rabbii gaaree nu badhaasina siree ni beeyna bakkarraa barantana eeysa ihdaa asharaa kijiba barsiisan kanaa dhufee isin qabsiisa shanyiisa atanaa turra cubbuu gosi masakkarsiisa silaa warra cubbuu dubbiin isa aarsan fedhuus aaruu dhiisuuttumaan madhaamsa Okafudatun dabu tokko lama keeysa yaabboleeysoo wanniin sin ja'u dhageeysa cubbutana dhiisa aboru si hongeeysa beekitu ufteeysa ati sin tolu dharre arjaa namatti waan kanne rabbii gaaree nu badhaasina siree yaa namarra ragaa waasoba masakkaru yaa kanama meeqa cubbuudhaan dararu beeki dilii ragaa cubbuu gahun jiru qabu guyyaa boru kara jalaa goru